Mejuah-juah man banta, bapa nande turang senina, ope kita bengket ku bas bahan PJJ guna tanggal 26 September seh 2 Oktober, mari las lebe kita ertoto. Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, i bas paksa enda ate kami ras-ras negehken kataNdu guna bahan PJJ kami, sampati kami alu gegeh kuasa Tuhan si Badia, maka banci ialoken kami kataNdu Bapa, jenari pakeken kami i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, ngataken bujur kami man Tuhan. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen ibuat i bas Kuan-kuanen 16 ayat 8, ayat 11, jenari pasal 17 ayat 23, bagenda firman Tuhan. Madin rulih sitik tapi alu bujur asangken rulih mbue tapi nipu. Ate Tuhan maka bujur min kalak i bas perbinaga, subuk i bas make sukat-sukat bage pe timbangen. E maka bengket kita ku bas ayat 17, ayat 23. Hakim si korupsi erbuni-buni ia ngaloken sogok, e me sabapna la banci jumpa keadilen. Terjeng-jeng ngenca pengogenta dalam rangka Hari Anti Korupsi 9 Desember alu tema Bujur i bas Pendahin. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, peringeten Hari Anti Korupsi Sedunia, ntah pe Harkodia, jatuh tiap tanggal 9 Desember. Tanggal si itetapken PBB melalui resolusi bas tanggal 31 Oktober 2003. Harkodia iperingeti sebagai salah sada upaya guna menyadarken kerina elemen masyarakat maka korupsi e me sada kejahaten si luar biasa, si harus ka ihadapi secara luar biasa. Sak banci si idah enggo pe melala pejabat si tangkap i bas operasi tangkap tangan KPK, la enggo urak kalak si ngelakoken korupsi enda. Ertina korupsi sada perbahanen kejahaten si enggo membudaya, kebiasaan, si seh kal mesrana guna ibeneken, adi la kin ibenaken i bas diri sendiri. Korupsi, pengertinna lebe adalah tindakan pejabat publik, baik politisi maupun pegawai negeri, serta pihak lain yang terlibat dalam tindakan itu, yang secara tidak wajar dan ilegal menyalahgunakan kepercayaan publik yang dikuasakan kepada mereka untuk mendapatkan keuntungan sendiri. Perikopta berisi kata nasehat ntah pe telah si iperbandingken sada ras debana secara kontras, ras enggo pasti dampakna. Perbandingen antara si mehuli ras si la mehuli. Enggo pasti kalak si ngelakoken si mehuli erkiteken palasna ia erkemalangen man Tuhan, si erbanca turah kepentaren seh makana terbedakenna apai si mehuli apai si lang ras dalankenna si mehuli si ngena ate Dibata. I bas ayat 8, ilumbaken maka madin hasil si idatken kita bas usaha ntah pe pendahinta, la bagi ukur sitik, ntah banci jadi rembang ka la rulih, tapi alu bujur ilakoken asangken rulih tapi mbue, tapi nipui. I bas kita erdahin pasti sura-suranta hasilna mbue maksimal, tapi kai pe la gelgel. Seh makana gelah lalap mbue hasilna, maka cara-cara si lakoken, termasuk si la bujur e pe si tempuh. Erbage-bage cara ngelakoken kinilabujuren subuk i bas make sukat-sukat ntah pe timbangen man kalak si erbinaga, penyelewengan duit, penyelewengan jabatan. Adi si idah i bas pasal 17 ayat 23 ndai bagi sekalak hakim si erbuni-buni ngaloken sogok, bage pe penyelewengan waktu ras debana. Salah sada contoh si singetken bas nas enda e me sekalak hakim si ngelakoken si la bujur. Padahal secara intelektual ia kalak si erpemeteh. Tehna nge maka ngaloken sogok e la benar, sebab banci ia berpihak ku bas si salah, si benar banci jadi salah. Keputusen e banci keputusen si la adil, tapi berpihak ia man si enggo nehken uang sisip man bana, walau pe situhuna salah perbahanna. Keputusen hakim e erbanca si benar jadi salah, si salah jadi benar. Duit si mengatur kerinana, hepeng dona mengatur negara on. Padahal sekalak hakim labo kurang sen bas ia. Bahkan banci jadi la nari erseri, tapi pengakap lalap kurang, la erpuas-puas, merangap, si me si erbanca melala kalak pihak dungna enggo ngelakoken perbahanen si la bujur. Kai dampakna perbahanen si la bujur e man banta? Enggo pasti labo maba kejuah-juahen. Awalna banci jadi secara materi la kita kekurangen, ertambah-tambah beligen erta e, tapi enggo pasti lit kedungenna. Mbue catatan bas Pustaka Si Badia kalak si ndalanken si la bujur, maka labo lit si mehuli jadi man bana, bage pe kesusurenna. Enda banci siidah i bas Kuan-kuanen 10 ayat 2, kebayaken ulih kejahaten la kap lit untungna. Pasal 10 ayat 29, Tuhan kap si ngkelini kalak bujur, tapi kernepkenna kalak erbahan kejahaten. Pasal 11 ayat 8, kiniseran kalak bujur isalihken, tapi kalak jahat idempar kesusahen. Pasal 12 ayat 7, kalak jahat tombang me janah masap me kesusurenna, tapi kesusuren kalak bujur tetap kap lit. Enda banci sibandingken i bas Masmur 37 ayat 25 seh 27. Maka jelas kal i je ikataken, la enggo pernah kalak bujur kempu-kempuna pemindo-mindo. Ertina seh ke kempuna adi kalak bujur e tetap ipasu-pasu ras ibereken Tuhan kecukupen man bana. I doni pe la sidatken kemalemen ate, enggo pasti kenca kita lawes nadingken doni enda pe iukum Tuhan kita erkiteken kejahaten. E me dampak perbahanen si la bujur man banta. E maka kai si harus silakoken gelah kita raduken ras keluarganta ula ndabuh ku bas perbahanen si la bujur ntah korupsi? Si pertama, enggo pasti kita ras keluarganta harus nggeluh erkemalangen man Tuhan. Kalak si erkemalangen man Tuhan asa gegeh ras kengasupenna dalankenna si ngena ate Tuhan. Labo hanya arah gegehna, tapi Kesah Si Badia nampati ia. Tentu kalak si tutur kemalangen man Tuhan labo terjeng rajin ibadah, dahin-dahin gereja, sebab langa sada jaminen jemba kalak dalanken si ngena ate Tuhan. Banci jadi kai si ilakokenna dalam rangka pencitraan. Erkiteken lit jelma, maka mehuli perbahanenna. Tapi adi la lit ise pe je, ate-atena perbahanenna, sebab labo ia mbiar man Dibata. Si peduaken, sipersingeti, siajarken anak-anakta guna tetap nggeluh bujur. I sekolah, nakku, ula kam nyontek. Adi perlu kam uang fotokopi ntah kebutuhen si deban, madin terus terang saja. Ola biasaken markup erga, nakku, bage ninta man anakta. Si peteluken, erbage-bage latihen ntah pe kegiaten tep-tep wari sibiasaken i bas hal si kitik nari. Erlajar kita ngelakoken kebenaren ntah pe bujur. Umpamana orang tua sebagai role model lebe, cidahken biak-biak si bujur. Adi la kin ngasup kita memenuhi janji si enggo sibelasken kita man anak-anakta erkiteken prestasina, la pala sibelasken. Tapi terkadang bage ninta man anakta, "Nanti kalau nilainya bagus, Mamak kasih sesuatu, Mamak kasih hadiah." Kenca nilaina mejile, "Kari anakku ya, langa ka lit sen," ninta ka. Ertina senina ras turang, ntah kurang pe ergana si bakal sibereken kita man anakta ndai, paling tidak kai si enggo sibelasken kita e sirealisasiken man anakta. Enda lebe salah sada contoh. Bage pe melala HP erbanca mbue kita la jujur. Sikataken kita enggo bas dalen, tapi kita kinatana kita rumah denga ras melala denga si deban. Kai nari si harus silakoken? La banci lang peran gereja mbelin guna menyadarken perpulungen, gelah ola ngkuit perbahanen si la bujur. Alu ngelitken materi-materi si berkaitan ras soal kebujuren subuk bas bahan khotbah Minggu bage pe materi PJJ bagi sekali enda, PA kategorial, bahkan bahan sekolah Minggu ras PA KKR. Bage pe pembinaan-pembinaan khusus dalam rangka nggeluh i bas kebujuren. Jenari lit tim verifikasi keuangen bas gerejanta. E pe nampati bendahara, baik bendahara runggun, bendahara sektor, bendahara PJJ, tetap erdalan bas role Tuhan. Gelah adi lit memang hal-hal si la pas, banci iverifikasi langsung. Maka bapa nande turang senina, Tuhanlah si tetap nampati kerina upaya si lakoken kita, maka alu bage siap kita menuju masyarakat si bujur, berintegritas ras anti korupsi. Tuhan si masu-masu kita. Toto kita. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, sampati kami guna ngasup kami dalankenca i bas geluh kami. Benaken diri kami sendiri, dalanken kami kebujuren, ras enggo menjadi identitas kami selaku kami kalak si tek man baNdu. Sampati kami tetap Bapa. I bas Yesus Kristus Tuhan, ertoto kami. Amin.